4 мартда Гитче Къарачай районну Рум-Къала музейинде Эресей Федерацияны Суратчы бирлешиуюню джени, Эресей Федерацияны халкъ темирчисини Бачилан Тейипни джашы Хамзатны чыгъармачылыкъ джолуна аталгъан кёрюнюу ётген эди. Бюгюн бу джумушну къурагъанланы Аллах къурасын, былайда Хубийланы Али, Аллах разы болсун анга. Не заманда да бу ариу мекямны эшиклери былай ачылгъанда, ма быллай къууанчлагъа ачылырча насыпны Аллах берсин. Бюгюн былайда энди бир адамны атын айтып къойгъан, ол кертиси да айып сёздю да. Бизни ата-бабаларыбыз таш тегенеден бери къол усталыкълары айтхылы болгъанды. Бюгюн ол анга бу былайда болгъан джумушла да бир азыракъ болса да шагъатлыкъ этеди. Алайды да, бизни тилибиз бек бай тилди, тилден сора тилибизни ангылай билип, къылыгъыбызны да, къылыкъны къоюп, адетибиз бла келе келсек, бир онгуна бурур Аллах бизни. Аллах бла сакъланайыкъ, Аллах бла, Аллах разы болсун миллетге. Бюгюн былайда, ма былайда кёрюшдюргюм келеди. Бюгюннгюде бетибиз деп, белгили журналист Акъбайланы Харун Хамзатны юсюнден алай джазгъанды: «Акъбайланы Мудалифни джашы Харун джазгъандан ариу, кескин айталлыкъ къолай адам табалмазбыз, аны бла башлайбыз». Бачиланы Тейипни джашы Хамзат байрым айны 12-синде 1956 джыл Киргизияда туугъанды. Къарачай-Черкес университетни бошагъанды. Бюгюнлюкде Хамзатны эки джигит джашы бла суудан да ариу юч къызы барды. Хамзатны атасы Тейип темирчи уста болгъаны себепли, кёп лагъымны гитчелигинден билип тебирегенди. Хамзат темирге, отха сюймеклигин бир затха да ауушдурмайды. Ол бюгюн саулай дунияны башында эм уста темирчилени 10-дан бирине саналады. Ай балта деп, ата-бабаларыбыздан келген алан ёмюрню заманында этилген бу балтады. Мен муну къартларыбызны аузундан эшитип, былай болгъанды деп, сора кесиме кёргенимча алай этгенме. Муну сабында да бир да болмагъанча тынгылы сюнгюсю бар. Бу бир джерде бегинипми къала, не болады, бауу былай билегине салынып болады да, кеси кесин сакъларча болады. Аллайда бу аллай балта болгъанды, ай балта деп. Бери ёте келгенде, былайда энди бу кеч заманыбызда, кеч заман деген не затды? Бюгюнлюкде къолубузда джюрютюп тургъан бычакъла. Аны да мен билген заманда окъуна эркек уруу белинде тагъып айлана эди. Бюгюнлюкде аны да эталмайбыз, не ючюн десенг, заман алай болмаз. Мал къыйырына чыкъгъанла джюрютген болмаса, башына бошла алып айланмайла. Алайды да, ма таулу бычакъла. Бычакъ деген сёзню юсюнде бир аз-маз ёчеш да чыгъаргъанла, ол бир сёзден къуралгъан затды, неда алай. Мында Къарачай ёзенде ы харф бла айталла да, бычакъ деп. Бизни джаныбызда бичакъ дейбиз. Бичакъ деген уллу магъанасы уа не затды? Эки сёзден къуралады. Бич десе, ол бичген эте, кесген эте, бич, малны да бичелле. Кесген дегени магъанасы да. Акъ дегени ол тазалыкъ, ариулукъ, ариу кесген деп магъанасы алайды. Алайды, ма былайда кесибизни алан бичакъларыбыз, бичакъны тюбюнде уа бизи болгъанды. Биз а не ючюн болады? Ол заманда, бюгюн биз, бюгюннгю кёз бла къарагъанда, машинада домкратды. Аны орнуна, ма бу биз бла ат кереги жыртылса, юзюлсе, аны бла тикгични биргесине болгъан, тешик этип тигип болгъанла. Сора бу бизни уа дагъыда экинчи тюрлюсю болгъанды, уучуланыкъы. Бурнундан былай бир аз-маз артхаракъ болуп, кеси да къалагъыракъ болгъан, былай тешикчиги болгъанды. Ол а нечик болгъанды десенг, ол заманда шёндюча аркъасына кийген машоклары болмагъанды, артмакълары. Уучула къалай этип болгъанды? Агъач тюбюнде, мен кесим кёзюм кёргенин айтайым. Атам бла былай айлана барып, бир агъач эчкичикни ургъанда, жуу деп да айталла, агъач эчки дейле бизде. Сора мен разы да болмагъан эдим, кюн да кечирек болгъан эди, энди аны кётюрюп келирге керекди, аны ол къаны да саркъыр деп, алай эди акъылыма. Мен ол заманда бир, не билейим, 7-чи, 8-чи классда окъугъан жаш. Ол а тутуп, тулукълукъгъа сояды да, жилик-жилик этип, бу боюн жанын тикген этеди. Тикгенде уа, терини, чий терини тешик этгенлей кёз жыйылып къалады. Аны ётдюрюп, бизни сюрет тикгични ары ётдюрюп да, бери артха тартып, жёрмелеп бара эди. Бойнун алай жёрмеледи, битеу этин ичине жыйды, ар джанын жёрмелеп, сора къысха жантауучукъла, мен аркъама кётюрдюм да, алдым да кетдим. Тауда жугъутурну атсала да, аны да ичин жырып, арт аякъларын, арт бутланы терисин сыдырып, бери сындырып, бери четенине жыйып, артха жёрмелеп, жугъутурну тышында башы, ал аякълары къалып къалгъаны. Къалгъаны уа кир болмагъан, тёшден эшикге атады да, чыгъыш бла барып алады. Аллайлыкъгъа уучуну бизи энчи болгъанды аллайыракъ. Алайды да, миллетибизни хар затын къарай келсенг, бир заты жашаугъа келишмеген неда артыкъ болгъан аллай заты жокъду. Терекге ауруу чыгъып, чёмючлюк къайнагъанча бир заты жокъду. Алайды да, бары да бир-бирине билеклик эте, бир-бирине келишип, аллай затды. Арлакъ былай, энди былайда кюмюш бла да накъышланнган аллайлары да бар. Болса да, бу бычакъ алайды. Бериракъ ёте келгенде, былайда от жагъа кереклелле была. От жагъа керек, таулу кишини от жагъасы болмай болмагъанды. Аш-суу этген, сора ишлик деп айтабыз да, бери Къарачай жаны тишлик дейди. Ол Къарачай айтхан окъуна тюз болур дейме. Тишге бир тартып къояйыкъ дегенча. Сора ишлик этерге уа, ма была шишле, быллай халда этилгенле. Муну энди арлакъ-берлакъ уруп, миллетде болгъаныча этилмеген эсе да, анга келишдирип, былай кесибизде этген жумушубуз, былай чыракъталлада кёрген эсегиз, тууар башчыкъла, къочхар башчыкъла былай этилип, мен да былайгъа къочхар башчыкъла къошуп, алай этгенме, былай жау чыракъ салынырча, бу да аныча этилген затды. Биягъы берлакъ ёте келсек, былайда, жаннет ахлу болсун, бизни ары жанында бир да болмагъанча огъурлу уста темирчибиз болгъанды. Уяналаны Шабатай деп, ма былайдагъы бек башындагъы бычакъ, ол Уяналаны Шабатайны бычагъыды. Бир 60-чы жыллада этилгенди ол, ётген ёмюрню. Сабын буруп, былай буруш сап бычакъ деп, алай этип болгъанды. Сора мен 80-чи жылда кёргеним ол аллай амал бла этилген бычакъны. Аны салтачысы бир 90-чы жыллада айтып ангылатхан этди. Андан сора мен да Аллахны ахшылыгъы бла ма былай буруп, ол бычакъгъа кючлюк да бермейди, ары да аны усталыгъы миллетни, темирни да, къолуна алгъан затны жанына, кесине жарашдырып эте билгенлерини шартларындан бириди. Ол жарасына Аллах жарасын, кесине аллай ариу ызын къоюп кетгени ючюн. Алайды да, былай ёте барсакъ, биягъы, ма былайда кертиси энди от жагъа керекди. Бу да алай, буланы былай, ол эски заманны от жагъасында салалмай, салмайла былай. Но бюгюнлюкге былай этилгенди, къычхачы, кюл тёгючюсю, от кёшерге, сора былайда да от жагъа шынжыр кибик къурап, аллайла этилгенди, бу да от жагъа кереклиден бириди. Сора былай ёте келсенг, биягъы бычакъла кёп, кёбюрек болгъанла, не этсенг, не десенг да. Бычакъланы эки тюрлюсю болгъанды миллетде, жанында жюрютген. Бир аскерчини бычагъы да энчи болгъан, былай бел бауунда тагъып огъай, кенг болгъанды бел бау, ол кюбе зат болгъанды. Аны анга салынып болгъан ма была, бу экиси аскерчини бычакъларыла была. Муну бла мал да соймагъанла, муну бла да, бу сауут-сабаладан бирине саналады. Алайды да. Хар жол сайын бир тюрлю болуп барады, деп айтады кеси Хамзат. Темирни сынагъан бла къалмай, мен кеси кесими да темирлей кибик сынап барама бир жолдан бир жолгъа, дейди. Къарачай-малкъар темирчи усталыкъгъа жан салгъан Хамзат, деп алай бошайды хапарын Акъбайланы Харун. былай жилян сыфатлы этиб, жау чыракъгъа да орунчукъ этиб къойгъан эм. Энди неге эсе да адамны былай бир тартыннган заты болады ол. Бу жилянны мен кесим кёрген этмегенме, алай суратлада неде кёрюб, алай этиб къойгъан эм. Былайда уа миллетибизни ким болгъанын белгили этген ма алан заманыбызны къылычыды былайда. Ма бу къылыч, Аллах разы болсун, Элкъанланы Солтан деб бир тахлыкъ иги жашыбыз барды да, ол берген эди. Бу Шиякъыдан чыкъгъан затды мында Къарачайда. Мен а анга къараб, бу да бизни алан заманыбызны къылычы деб айтхандан сора мен муну этгенме. Темирлерин, хазыр темирни алыб ишлейбиз бюгюнлюкде, эритиб кюрешмегенликге. Алай темирни да бир къабчыкъ унунг алайда тургъанлай, аны ийлеб, тылы этиб, къарнынга гыржын этиб ашамасанг, туруб-туруб да алайда. Ол хазыр темирлени бирге къошуб, алайдан хайырлансанг, бу да бир тюрлю бола. Ма былайда бу темирлени барысы да жохар темир дейле бизни тилде. Жохар деб а аны сыфатына кёре айтылады да, былай тамгъа-тамгъа, ыз-ыз болуб, тырма-тырма болгъаннга жохар темир деб. Орус тилде дамаск деб да айталла. А бизни тилде уа жохар темир дейди. Ма бу къылыч. Баш жанында къама. Ол къама дегени да ёчешелле, былай харфын ары уруб, бери уруб, айтылгъанын башхача айтыргъа кюрешиб. Къама дегенни магъанасы, къам дегенинг клин дейле орусча. Айрыкъам деб да айталла да, суула былай айырылгъаннга. Клиновидность дейди къама дегеннге. Сора энди аны жаны бла ёчеширгим келмейди, кинжал деб айталла. Къын десенг, къын ол къынды. А жал десенг а, ол къынны ичинде тургъан затха да къынны жалы деб, къынжал дегенде. Я Рабби, бизни тилдеми бу дерчады. Алай аны бла мен ёчеширгим келмейди. Хар бири хар тюрлю айта болур, мен кеси оюмуму айтама да. Мени оюмум тюз болурча насыбны Аллах берсин. Сора къаманы тюбюнде жыр да барды да бизде, кинжалны тюбюнде бычакъ да бар, биз да бар деб, былай бир оюн жыр. Сени кибик къызлагъа, мени кибик жашлагъа сенича къыз кёб да бар деб. Ма къаманы тюбюнде бычагъы болады, кезлик дейле анга. Не затха керек эди кезлик? Къаманы да белине тагъыб, жанына да бир бычакъ тагъыб, сыйлы къангаланы артында олтуруб, неда алай айланнган ол эриши эди. А бизни миллетибизни адетинде, усталыгъында, этген ишлеринде ол а не затха керек эди? Былай къонакъда, неде, айып алыр жерде, олтуруп аш-суу ашагъан, жюрюген жерде, шёндюча мясорубка бла тартып салмайла этни столгъа, жилик-жилик салыйла. Сора къулдан а къулакъ къалы деп, этни, сюекден этин ариу алып, таза ашамаса, таза этмесе, ол айып болгъанды. Ол кезликчик, ол заманда бир менича къартла, тишсизле барса, бычакъчыкъ, ол этни къырып ашаргъа деп, аны ючюн этилген затды. Хар заты да былай жерине жетип, алай этилген миллетде алайды. Шукур болсун Аллахха. Бир кем къойгъан затлары жокъду бюгюн. Сора сагъыш этесе да, ата-бабаларыбыз бизге Аллахны ахшылыгъы бла тил къурагъандыла. Динибиз барды, къуралгъан. Журтубуз, небиз, аланы бюгюннге дери бизге келтирип, ма бу сизсиз деп, алай айтып. Биз а кеси-кесибизге ёчюкленип, кесибизни керти затыбызны да кесибизге бизники деп айталмай, уялгъанны уялып, артха тюртюп, эменсинип турсакъ, осал ишди ол. Кёргюзтюрге керекбиз. Бирле махтаннган этеди деп да, бирле алай деп да айтыргъа да болурла, алай махтанама, миллетиме къууанама. Нек барды. Бюгюн бизге келтирип, бу усталыкъны къоюп кетгенлени аллына уа барлыкъбыз, ата-бабаларыбызгъа. Сора алагъа ол керти дунияда не бла барлыкъбыз, ала соргъан соруугъа къалай жууап этерикбиз, биз къойгъан затны нек тонатдыгъыз десе, соруу сорулгъан этерикди. Къазауатха киргенде бир 9-10 адамны тохтатып, кеси да сау къалса, сора къайтып жыяр эди аланы артха. Алайды да, хар этилген ишибиз тынгылыды миллетде. Ол тынгылы ишлени, я Рабби, я Аллах, ёчюрмей элтип барырча кюч да, къарыу да, заман да бир Аллах берсин. Бюгюн мени къууандыргъан неди? Ма бу сыйлы халкъым, багъалы халкъым, бир-бирге билеклик этип, бюгюн ишчи кюн деп къарамай, ма былайда бизни жаныбызда къуллукъда ишлеген жашла заманларын къызгъанмай келгендиле да. Аллахдан къууансынла, бир-бирге билеклик этгенден уллу къыйынлыкъ Аллах бермесин. Сора кесибизни керти затыбызны неге уялабыз? Ёфкелеген кибик этип, ёфкелегенни юлюшю татлы болады деп, неге этдиребиз? Биреунюкюн урламайбыз, тырнамайбыз, биреуге дау этмейбиз, кесибизникин сакълайыкъ. Муну къурагъанланы Аллах къурасын, айтама былайда Худуйланы Али. Бизни жаныбыздан Жабелланы Лида, оллахи, мен аллай тиширыу, кеси ач болса да, сени тойдурургъа кюрешген. Быллай жумуш барды десенг, кечем-кюнюм демей, ма бу жумушну юсюнде кюреше болуп, бир 10-15 кюнде Биттирланы Люда бла бирге болуп, къагъыт ишин, ма бу суратланы ма бу чекге келтирип, биреу ахча бла болушмайды, биреу хазна бермейди. Бюгюн анга тырман этерге уа кёп адам чыгъар. Алайын тапсыз этгенсе, былайын тап этгенсе деп. Аны да хатасы жокъду. Тырман этилсе, значит, кеси аллай адам да, ары бир эте билмеген тырман анга этеди. Алайды да, Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Бир Аллахха аманат болайыкъ миллетибиз бла. Аллахха ийнакъ болайыкъ. Иман бла жашауубуз барырча бир Аллах этсин. Булагъа бу салгъан къыйынларын Аллаху Таала зыраф этмесин, муну ызы къалын болсун. Бир да болмагъанча бир уллу ниетлерибиз барды. Уллу кёрмюч этип, сабийлени да алайгъа жыйып, бу иш былай этиледи деп, сурат, ол суратды, бу хазыр зат, хазыр затды. Ишлей тургъан адамны сабий кёрсе, сабий кёргенин унутмаз деп эсинде къалыр. Алып кеси да, мен да бир зат этерем деп кюрешсе, аны да хатасы боллукъ тюйюлдю. Кюмюш, дамаск дунияда эм чыдамлы темирлени бирине саналады. Жугъутурну мюйюзю агъач. Хамзатха бой салмагъан къолай зат къалгъан болмаз. Саугъа бичакъ, акъбаш къама, жиляннаууз, къарачай-малкъар къылыч, геда балтала, малкъар бычакъла. Къарачай-малкъар бычакъла Голландияда музейде турадыла. Айтыргъа, пил балыкъны тишинден башлап, къая жыланны терисине дери Хамзат ишлеген затлада болмагъан бир жукъ къалмаз.